Nalo Nkosi Ukhuluma kahle. Amen bathandekayo, ungabheki isikhathi. Cela sivala amehlo, sibonge umnikelo, sonke sizonikela. Nkosi yomusa mayibusise. Amen. Siyabonga kakhulu, themba lethu, egameni likaJesu. Lord Jesus. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Sizonikela, silethile iy'nhliziyo zethu, sifikile Nkosi yami, nempilo yethu yaba umnikelo. Sibonga ukuthi wena wanikela ngokungaphezulu, futhi silindele isibusiso, uNkulunkulu wethu encwadi sokunikela. Asisithengi, siyazi ukuthi sinesibusiso sokusindiswa singakezi la. Siyanikela bathandekayo, uNkulunkulu wethu, sibhekile ukuthi uzosibusisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Amen. Sinje nje. Hallelujah. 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 Usuka uThixo endaweni. Hallelujah. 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 Sika uThixo enyangweni. Hallelujah. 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 Sika uThixo endaweni. Hallelujah. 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 Sika uThixo endaweni. Sinje hallelujah nje. Awegazi lemvana sinje. Awenje sinegazi. Awusinje. Awenje. Obunegazi. Owusika uThixo endaweni. Siyabonga, themba lethu. Thank you, Jesus Christ. Sibongile, Thixo wethu ongcwele. Sibongile, themba lethu. Yes, Lord Jesus. Uyosebenza, baba uthingcwele, lapho othathwe sakho khona. simangalisayo. Sibonga ukuthi sewubusisile Thank you, Jesus. sonke esinikelile. Siyasamukela Nkosi yami isibusiso sokunikela. Thatha indawo egameni likaJesu obongwayo manje naphakade, amen. I'm a new creation. I'm a brand Born again, more than a conqueror. That's who I am. I'm a new creation. I'm a brand new man. Halleluja, halleluja. Re ba baswaswa, re leboga mogau wa Modimo. Lota gore di ya ba baswa, halleluja. Nakong ya bjale re tlo kgopela wa tlo re direla di-declaration, Saint Mamkumbe, halleluja. Wangibheka uJesu, wangibheka nami. Nangothando. Wangibheka Bheka. Jesu ngothando. Nangothando. Wangizuza ngomusa. Wangibheka nangothando. Haleluya. Ndiyabingelela kwakhona egameni lenkosi uYesu. Bingelela abazalwana bethu ababe ngekho ngexesha bendibingelela. Ndithi mababingelele nabo. Amen. Siya Mama ndisindisiwe, izono zam zaxolelwa zonke endazenzayo, endizenzayo nendisazozenza. Usazenza? Amen. Hayi, kuthiwa kuthiwe tata, the past, the present and the future. Amen. So ngesixhosa, endazenzayo, endizenzayo, endisazozenza. Amen. Loo ndaba. Amen. Siyabulela kakhulu uThixo bangcwele, ndisindisiwe ke ngeso sizathu ke. So bandixolele, the past, the present and the future sins. Ndivusane ngokuba ithi ke ndingabisona kaloku. Amen. Amen. Ndicela ke sizokwenza inkonzo yama-declarations. Ndicela sifunde uDeuteronomy chapter 30 verse 19 kuphela. Amen. Deuteronomy chapter 30 verse 19 kuphela, ifundeka ngale ndlela ku-NIV: "Today I have given you the choice between life and death, between blessings and curses. Now I call on heaven and earth to witness the choice you make. Oh, that you choose life so that you and your descendants might live." Amen. Utata wethu ke uThixo, Deuteronomy chapter 30 verse 19. 19. 19, yebo. Utata wethu ke uThixo apha uthetha noIsrael. Amen. Njengasivuyiswe ngisho. Kodwa enhliziyweni nami kuyahlala kuhlala lamazwi. Kwahlala uthi enhliziyweni nami izibusiso uNkulunkulu ebeke wazinika uIsrael uzitransferele ebandleni likaKristu. Ngoba ezazibusiso besinikwa nangoku, njengasisime apha nje sizothetha, sizodala ngemilomo yethu. Amen. Ukuthi ukuzikhethela isibusiso ukuthi uzikhethela ukuphila. Xa uthuma umntana wakho evenkileni, kudependa ukuthi imali oyiphetheyo ingakanani, uyamlistela izinto amakazithenge. Amen. Kodwa xa unemali eninzi, uvele umnike ikhadi. Amen. Uthi ayazi into engekhoyo apha ekhaya. Amen. So nathi namhlanje sinikwe ikhadi. Amen. Phezulu. Amen. Inkosi yethu Jesu usinike ikhadi ukuba sihambe siyozithengela. Amen. So kudekiwe ke phambi kwethu, kudekiwe. Amen. Sizozikhethela ke ngokuba umthetho wethu sifuna ukuphila kanjani. Amen. Yintoni lesiyifuna ngeli khadi likatata eliligazi likaYesu? Amen. Eliligama likaYesu. Amen. Amen. Ndicela ke sime ngenyawo ke sizokhetha. Amen. Amen. I am a pre-tribulation rapturist. I am a pre-tribulation rapturist. Ndiphilile emzimbeni. Ndiphilile emzimbeni. Ndiphilile emoyeni. Ndiphilile emoyeni. Ndiphilile ezimalini. Ndiphilile ezimalini. Ndiphilile entlalweni. Ndiphilile entlalweni. Zonke ezinto zenzeke suddenly. Zonke lezi zinto zenzeke suddenly. Abantwana bam abafundayo bapasile. Abantwana bami abafundayo baphasile. Abantwana bam abasebegqibile ukufunda bayasebenza. Abantwana bami asebegqibile ukusebenza bayasebenza. Abantwana bam asebegqibile ukufunda bayasebenza. Abantwana bami abagqibile ukusebenza sebasebenza. Abantwana bam abatshatileyo baqhame banda ngokwezikaThixo. Abantwana bami abatshatileyo baqhame kwanda ngokwezwi likaThixo. Akukho ntsokolo kwam. Akukho ntsokolo kwam. Akukho zikweleti kwam. Akukho sikweleti kwam. Akukho kuhlupheka kwam. Akukho kuhlupheka kwam. Ndize zento zonke zenzeke miraculously. Zonke lezi zinto zenzeke miraculously. Akusayi kubakho zidelays. Akusawubakho delays. Akusayi kubakho barrenness. Akusawuba barrenness. Akusayi kubakho nengozi endingayazi ibize kanjani. Angisazi uba khona nengozi endiyayazi uba ibize kanjani. Zonke ezi zinto zenzeke miraculously. Zonke lezi zinto zenzeke miraculously. Mna Mna nabantwana bam, nabantwana bam, abazukulwana, abazukulwana bam, nesizukulwane, nesizukulwane sam, kuya kwesesixhenxe, kuya kwesesixhenxe, bazosindiswa bazosindiswa ngomusa kaNkulunkulu. Ngomusa kaNkulunkulu. Bazothatha eli ivangeli elithi Bazothatha leli vangeli elithi andinasono, andinasono, xolelwe ndasenzayo, ndixolele ndasenzayo, xolelwe endisenzayo, ndixolele endisenzayo, xolele endasenza, ndixolele endasenza, ubulungisa, ngibubulungisa bukaThixo ngenxa kaKristu Yesu. Ngenxa kaKristu Yesu. Mna, Mna, indlu yam, indlu yam, ukuya kwesesixhenxe isizukulwane. Kwesesixhenxe isizukulwane. Khonza uThixo. Iyakumkhonza uThixo. Amen. Thank you, Jesus. Sibongile Thixo wethu. Thwala laphakade. Thixo wemikhosi. Uyasimangalisa. Baba wethu ongcwele usenzela isiqiniseko ngezwi lakho nangento sisikhuluma ngomlomo wethu. Siyadala ngaso. Uthe usinikezele wona ukuba sikhulume lokho osibekele kona Thixo wethu ongcwele. Thwala linamandla. Thwala lethu lensindiso yethu. Wethembekile ke simakade ngegama likaJesu. Uyinkosi Thixo wethu ongcwele. Ufanele ubukhosi ukubayede Thixo wethu ongcwele. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus Christ. Bayede Thixo wethu ongcwele. Hallelujah. Thank you, Jesus Christ. Oliqiniso. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, ungekho manga kuye. Hallelujah. My God, siyakwamkela konke. Thank you, Jesus Christ. Okushilo ngoba wenzeni, Lord. Amen. Jesu uyakwenza, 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 Jesu uyakwenza, Jesu uyakwenza, Haleluya. Iyabingelela abangcwele egameni lenkosi. Ngibingelela kakhulu ngokukhethekile ubaba umpostoli udokotela wezwi lenkosi egameni likaJesu. Ngibingelele kakhulu i-leadership yasekhaya egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngayo okwenza ukuthi izinto zethu zihleleke egameni likaJesu. Lusake ukubonga kakhulu ibandla lenkosi uJesu, umzimba kaKristu Jesu, umakoti wewundlu esilinde naye anytime like now. Hallelujah. Immediately, without any information or any notice. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sibonga nje uNkulunkulu bazana ukusisiza ngalezi zinto sokwazi ukuthi sikholwa inkolo yakhe. Amen. Hallelujah. Malibonga igama lika Jesu. Ngiyambingelela ke noma Mshangase, my better half. Amen. Egameni lika Jesu. Kuyisibusiso nje empilweni yami ngenxa yemthandazo yenu. Hallelujah. Thi umuntu usukhuluma kakhulu mayengekho. Ngingamhleba nje ngize ngidle isikhathi. Hallelujah. Ngakho ke sinami ngifisa ukubonga kakhulu bazalwane. Sihambe kahle ekhaya. Amen. Muhle uNkulunkulu bazalwane. Uma ngumbele sachaza ukuthi uma sifika kuma families wethu kufuna ivele lento uNkulunkulu asinize yona. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi uNkulunkulu usethembile. Khona into engingayizwa ukuthi uma wehlelwa yilingo hayi ngoba unenkinga.